Uzaklarda rengarenk bir orman varmış. Cıvıl cıvıl seslerle doluymuş. Maviş tavşan, fındık sincap ve pofuduk ejderha mutlu mesut yaşarmış. Bir gün gökkuşağı ağacının renkleri solmaya başladı. Ah ah maviş. Ah, renkler kayboluyor dedi. Dostlar üzüldü. Küçük dostlarımız gökkuşağı ağacını kurtarmak için yolculuğa çıktılar. Yürürüz, yürürüz, güleriz, güleriz. Hiç de korkmayız. Şıp şıp konuşan çiçekler onlara merhaba dedi. Merhaba. Çiçekler ne renkmiş? Çiçekler fısıldadı. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil renkleri öğrendik. Yolda karşılaştılar. Bir elma, iki armut, üç muz. Sayalım mı? Bir, iki, üç. Elma, armut, muz. Sayılar ne kadar da eğlenceli değil mi?